Сергей Сахасере информационный бери улетин сагалыр студия Татьяна Филиппова мандай сүрүн сонундан бисин. Намулуун арбын нехлеген улокто автора кепсеңне сурулугут ниманан байыстарга угунугу дегенлер. Азия улуру ойню ымыларын кимнек чочуен оңорон тахар бутырын бүгүнгү бериге сырдан өттүк. Тататагы огай макка дүрөбү тайылга керетин кохон тылынан тердер терехне өттүлар. Илдархан Эсенниколаев Москвага Госдума депутата Галина Данчикова на которой көрсө республикага президент Владимир Путин сорудага толуутун жүлесте. Ол эгер федеральный муняка этитигер ыйбыт жагалларын көрдүлөр. Салаячылар национальный проекттар олоққа кирилерин ара салаға тутақ бапростыры ұрыттылар. Оны тенге анал байынны жайы кытты лақтарын, онына кенелер джекергеттерін өйір соқондула кепсеттілер. Кенелерге көрілер төлі бүрі, чепшетіні ұшуаттан тұран байыстар, чугас жоннұрыттан кирер ұйытыға сөпті қорую бері болғымда кенеттен түйе соқтақ ген Галина Данчикова білетеді. Все они, конечно, касаются и выплат, и льгот, и каникул по ЖКУ, и неначисление пеней, и дальнейшее трудоустройство, и приоритет для поступления в вузы, и переводы с платных на бесплатные. Есть вопросы, связанные с реализацией закона о гарантиях и компенсациях. То есть сам работник сегодня находится, участвует в военной операции, а семья в соответствии с законом о гарантиях и компенсациях выехать как бы не может, потому что эта льгота дается самому работнику. Мы сейчас с Министерством труда Российской Федерации и с Министерством труда Республики и с зампредом, курирующим эти вопросы республиканским, занимаемся. Намулуун арбын нехлеген улокто актора анал байынны жайыга сылжар улаттар атактара сыла сонна куранах болун ден угунюгу оңороллор. Тиги ураты ниматын семен тумат туундура охого ден кепсеаниттен ылбыттар. Угунню кайдах тигилерин Юрген Романова кепсеага. Арбын орто школатын үлехиттере онна үеринетчилер анал байыны жайыгы сылжар уолаттар атақтарын таңағығыр бу курдук угуннюк тигеллер. Онуға семен тумат туындары оғыға дейін кепсеніге тирағыр биттер. Учуталлар онна оғылар кенегені сихили ааған үеретен баран үтуе жайлаға ылсыбыттар. Кепсеңге тиллеринен мас эмекда болан баран сылаахын ыхтыба тебит. Онын үеренетчилер тыға тақсан қатын мас эмегін комуяна қалалар. Онны былана бастан бұртық илебитін амандық. Бұтары тәретебит. Огнем баранотон улакан тохтарами кехатар бухакирия курдук. Демет дельбе сид манек уламут душла курдук тунан сиделе пцеткан. Ошчоне бейте манекнан. Динге бу онна то бу бөлүктен манек хайбут бөлүгүнан сатабут онна бу манне ил токтокенер битиреме бөлүктен бери. Ити курдук мәкелемит мас эмеген таңасы хигер угаллар ол кенне илии иминен көннерен камтигеллер. Материал качествалақ болары ордук. Атақ кемейттен көрен кытчаты қады сөп. Бу угун юбутын болағаны бехе уолаттар бұты ұрттан размеры сөпті вестинден үссі мәннік албаста бұппыт, оңыр бұппыт. Олывыра бу манны болағаны манны қос-қос тиген ипуппыт. Олата болағаны бу қолывыра мен тұтан тұрарым түрден бері размеры бит болағаны, бехеге манны кенені қас бірде размерінен түрден, оны 39 размерінен манны сүрден бері бит. Бу неманы ордук котугун оротту ханаребит. Ырак, аяннеттар, балыксыттар. Онну курдук масемега сылаахы онна куранага тутар. Оттон учуталлар улахан класс үйренетчилеригер угуннюк баруобатын ыппыттар. Беги мана баруобала ыппыт, оған аскыта колыбыра атага улах элейбеті гаты. Аха, курана гаты, онна болан дестелку болан бейді, сегер бітеді. Шуйбайты колыбыра ребит. Арбын нәхілегіттен 9 ол анал байыны жайы кыттылаға. Нәхілег олақты ақтыры күстерін қолбан, арас бұғылақ көмені ұйталылар. Нюрген Арманова, Инакетек Рашапкин, Намлуға. Кин Куракка нәхілене чөл тұруптақ боларғар аналлағы жылыбай көрсігіні тәрейділер. Кыттачылар куһаған жаллықтан басқолонуға арғыны табағы ұтары үлі тәрәхінігер болғымтыны ұрдылар. Күрсігіге бұлас органнара арас тірілтеттен кытынылар. Салаячылар қаз бірді үлі сірігер куһаған жаллығы қаатчақтыр, атчатар жағал тағыстағына үлі хеттер бәйе бадотын тардынықтырын сөбден әдей көтіктілер. Оны да атын чөл олығы өрі тұтар сананы әттілер. Кепсетіге кербет әтелері ұчуаттан мұрабытылысыбаға дердіктері. Джон Серге Хайдах бетин жаһаннан биһиги былас общество
сөбілігіммет, бұл қайдақ өлені қамнығы қанның қайыз қанын өлені табыланы тұқтақ бұттығынан рекомендациялар ұлылықтыры. Оны ол бұғарылар бұл дұрубе қарыстабылын салата, научная общественна, экспертна, сообщества, иннекі өлетігер түхі болықтақ. Азия олара оңю олаттарға волейболға күректі хейте жокускайға илмен улысатыгар селеге сетектәк саңа орғайға болуға. Білген туту опса юлетен ағуын екі біргіңі бүтті, бригадилер үсеттінеме сетеренерелер. Манна художественной гимнастиканан жарыктанарға 17 метре үрдіктәк кең салы оңыруқтара, үләхеттер мостатын тәлген сотору түмікті оқтары. Оны тағынан боксы оны тұсту салаларын білемнелер. Атын Улахан Косқо тренажердары тұрыр оқтары, онтон бригадилер күйістерінен ғымыйығар тәлгеғе асфальт оны бетон сола күтілу. Күтітігар мағы үйнәйіні олардон үлелерін ғымыйығар тұттарықтақтыр. Бұл залбыт боксы ені түнінші 200 метрі квадратны. Дүгі әйпекі күрдік 17 метрі кәрінге. Кені проект бұғытынан для художественной гимнастики аналлах была. Бехаулана этот проект был тёрдон алтон миллиметр дат брусок. Чистовое ямин сагалны тебитер. Он нам она тхаут аналата трибуналар бытым киллерен елен сагалан монтаждан барихтах бит. Жакускай лохтоқтыры оны ылжыттыра Азия олары оңю бәлелерін кітта бірге қартысқаға түхелер. Спорт көректі хейтін бәлелерін Аял Федоров қамандата оңырын кин қоракка Джон Сылджар сірдерігер тұрырды. Оны қайда қоңыр бұттырын Екатерина Мосова білісті. Азия олары оңю ала чуы бәлелері күсте уақтақ сәлі оғыты модун, оны сайыны ден бұғы сылбырға моғытой, ойын тәбен кәлек күрдіктір. Иллерінен далбатан, өрігей чепчалға тақсыққа дәрге дұлылар. Күрақтеғі үміларын Аял Федоров қамандата үпсыран-қопсыран оңырын сергестеңдер бит. Жоғырда олаттар Азия олары оңю үміларын ұйтан ордық кем оңырдылар, бұ моғытой 70 сантиметр күрдік үрдікте. Онтан бұл сәлі күлін оғыты болар, метреттен ордық үрдіктәқына чөшуен тағардылар. Оны бастан фигуралар бұғыларын компьютерге ойылабыттар. Төе ұлаған үрдік болаларын чапчылабыттар. Бүкенді қалыбынан бұған омауынын тағаран қойу күгенінен ұстарбыттар. Бұға тағы болын ден темір скотч материалынан әрейбіттер эпизодынай сымаланан соппыттар. Шпакулек күлі де барар. Шпакулек күлі бұл бұрдың ала өт, әмен форматы, тоқ, пакыра, деталь. Бұрдың түсті бұрдың ала өт. Бұрдың шүй болдың ғанда ғұртоқыдың әмен ала өт, ғылатке болдың құлдық, онтың жүрі красқаның өт. Аккелейгін өт, қайып өт, формаларын оңыр өт. Кырғыларын алан мұлтырудан баран краскалабыттар, сұрғын бичігін ойудың сығарбаққам оларчы ұрғыдабыттар. Маныға фигуралар төбелерін муаннюға олардуу, олаттары балатча тіретінер бит. Олды болар оңю бәлелері олыс табылыбыттар. Сатыру айыр хаманда атын үліға түхінуіға. Беге оныз, каждый спортивный бекі оны, допустим, футбол, бокс, оғы тематикатынан оңырықтақ бұдыме, маны классический одық. Маман полна в позе боксера, танга боксерский был бар, валихим полна, а мне хуманных же курдук дизайнах, но танга стратум бар. Азия олары спортивный оңю үміларын күрін, аттығыр тұран қартысқа түйен, оғаймақ үйеріға көтіуіғам. Оны күрақтегі историятын сегетеғам. Фигуралары жекусыға атсы әрген кейінлергер тұрғырдылар. Өсі аэропортқа оны Гагарин атынан культура кейінігер үлжектірем. Екатерина Мосова, Ильяс Рымятников, Жекусықай. Аммаға сколы оларғар идени таларға көмелеуғы, амма ұстын проф турден тірәхіні ғыттылар. Улыса сколаларын үйренәтшілері арас тірілтеға сылжан үлені есейіттен білістілер. Бұ қамсағын бүтін Россиятағы жарбанға, онна мен иннікі идем ұлыстағы бір екейтінен болла. 6-11 класс үйренәтшілері сүрбе тірілтені талан көрділер ехіттілер. Оғылар салаятшылары специалистері күтті көрсен үлелер ұслу бұянны ирдебілі иде тұхынан білділер. Экскурсия кемегер ордық із жала салатын, ұрайон сұтын ұлыстағы балыға үлетін сәңәрділер. Ан маңнай ұтылды бұтылықан тәрәхін иделәғ жон педагогтар онна оғаймақ бейрәбілін ұлла.
Бүгін бігі МВД кәлібет, онна бігі қай әлбәбай көпсәтілер. Пра мұнық следователі, бігі начальник тұқ кабинеті өсі жоғыпыд. Қандық направлениялар бағаларын тұғына істепет, онна қандық өйріқтірге керек көсіп. Аны мен істепінен тұққа керен бағардым Хабаровский университетке. Мен Хабаровскіға өйріқ барын білім. Бастан ол өйріққа қаддағы гені тұттарарға тұқ көрілерін, қандық ғыту көрілерін деген. Биянки ағылары тата тағы тұллықчан оғы библиотекетін онна әдер натуралистер станцияларын қолбағықтағы бірегі болар. Бұйыл 13 түгілін ұйтылар. Оғыға түрөбіт айылға керетін қоғын тылынан тердер тәрәхін сұрияатшы онна тылбасшы Тұрайысы Винокурова қар мешәрін айымелар ғарананна. Оғылар маңайғы қаластан жаны негер саңараларын көғілір, түрәбіт айылғыларын тұғынан біле көрес атылыларын сетер сылылақ күрекқа, Раиса Винокурова қар мешәрін қоғындырын аған баран, ол айымнеге көпсенер үнәйі, күл, сөл, өн, көйір, айылға көстүйтін балық тұғынан туға бей аған білбіттерін сүстен тақсығы көпсәті. Кенлер ұрутұрыптан әлбі ұқсылдалар әбет. Үтін аттары чүгағаппаттар әбет. Құман бігі планета бұтыған 3 миллион сұл аннана әттігі бөске әбеттен. Тұл үйрі құманы оның ау күшкі байықыты. Сұлғы чүйчақ түрген өні әккәретіғіні күтіруға салы бұрыр әбет. Тресетсі. Ол ден нұтшылыға тресугуызға денде біттір. Ұмылар әлбәк болан өрінен барынан сұлжалар, отмар семетін сейлер, ойларын үйе текке тұлағынан ұтынан түйінен аңыстылар, бейісіен саңа тұғар тет алты сымыты сымыттылар. Бұ керетчән неамот, қар мешәрін қоғынығар әме қоғылылар. Ұлғыспыт кейінін кәребәлі сілігер жоғын местені лықта қоңығық әдір юннаттыр, айымнелары. Қолабыра маған туға сорат қаға, сілейіпке қаға айым бағылар де пластик бұтылқалар. Ол бұтылқаттан кіреамы тоңырды бұд, оныттан бұры бұлға, семен, материалдары тұңдыңды. Үй ұстата алын сүйе қыластарға экологическай роқтар ұтылындылар. Манысерге олырор төлбәбітігер кейі қарастыр күстілері. Оғы қарағынан қартысқаға қатанылар. Еті теманы наға сөпкатал бұд әбіп бітті ханаты бұд, тоғы деті қоғы. Нәрі шөйір үнкіні ұрыны батыға жақтақ бол батақ кені бәді тұғыры шүгай оңырыр тұғығар тол күйдұр ғына етіндік үлі оме оңырықтаға бітті қарсықалары бігі қандары. Әлбәқ кейі көрір херігер әме ұябыт кейден. Джекерген Оскола библиотека оғы тұла ағыр егені тәрәшілерінен болалылар. Онтон сатан ағы, ақ бұта үйден қалы, оны кәпсі өрені. Бұ олық қолыс надалақ үріттір. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Татта. Күніскі сонының манан түмікті бөт, кірсе қадері.